Azul, yessetma-nwen, merḥba yes-wen. I wigad i yi-ttabaɛen dagi di tmurt, ma berra n tmurt, ad wen-d-iniɣ merḥba yes-wen. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen, i wakken ad wen-d-awiɣ yiwet d la recette, yiwet d la routine akken i neqqar, tezdeg neɣ nettoyage. Ṣafi dagi, tebɛet-iyi-d, wa twalim d acu akka wen-d-swejdeɣ. أحلى سلام، أحلى تحية لأحلى أحباء. نقول لكم مرحبا بكم عند كولا. اليوم كولا جاتكم بزوج حوايج، واحد وصفة والآخر روتين شباب، إن شاء الله ينفعكم لهذا العيد، ولا اللي عنده مشكلة كيما تاعي إن شاء الله يا ربي تتحل مع الفيديو هذا. Donc تبعوني وتكتشفوا واش هو السر اللي درتو باش رجعت الدروج تاعي هكذا. Ama akka twayam, la recette tamezwarut d cirbat n citron neɣ n llim. Arutin wis sin neɣ lḥaǧa tis snat i d awen-d-wwiɣ, amek ara tnitwayim les escaliers-nwen, wigi d sɛan problème. Amek i t-sɛiɣ nekkini, tessufrit-iyi les escaliers-agi, uɣalent-iyi d cauchemar. Mais mi d-ufiɣ lḥal, uɣalent akka ttbriyit, ferḥeɣ aṭas, bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen l'astuce i xedmeɣ i wakken uɣalent-iyi les escaliers-inu akkagi. Ad kmaṣiɣ s la recette n cirbat, dagi ḥwaǧeɣ le citron. Ad wen-d-iniɣ acḥal ur zmireɣ ara, ḥwaǧeɣ lqis n lkas-nni n 220 millilitres. Dagi ad s-kkseɣ akk le zeste-nni, axaṭer le zeste-agi ḥwaǧeɣ-t. Siyit amek ad s-d-tekksem kan le zeste-nni, ur s-seddayet ara acebḥan-nni. هنايا حبيباتي حكموا ليمون، نحوا له كامل هذاك المبشور، نحوا المبشور تاعو، ما تدوش هذاك الابيض، غير المبشور تاعو، وبعد عصروه. هنايا نسحقو قيس كاس jus ولا كيس اللي يرفد 220 مليلتر تاع ال jus. Voilà، نعصرو كامل هذاك الليمون، ومن بعد نولي لكم باش نكملو هذا الشربات. والله العظيم تجي خير من اللي تتباع برا، خاطرش هذيك اللي تتباع برا يزيدوا لها مواد اصطناعيه مضره للصحه. Donc ان شاء الله يا ربي تتبعوني وتفهموا الطريقه وتجربوها. هدا وضع dagi nniɣ-awen ḥwaǧeɣ le citron, la quantité ur ẓriɣ ara شحال, donc yeqqar-awen lqis ufenǧal-agi, afenǧal neɣ lkas, lkas-agi yettawi 220 millilitres. Ama akka tettwayim, dagi twayam ixuṣ-iyi ciṭṭaḥ, ad d-syiyeɣ le citron-agi yellan akk ukessawen, ad t-meḥqeɣ très bien, ur yi-d-yefk le jus-ines, wa t-xeyfeɣ i ufenǧal-nni i yi-d-yazgi swaswa. Nniɣ-awen dagi ḥwaǧeɣ le zeste n citron, ḥwaǧeɣ le citron akked sskeṛ. Mi tella une méthode swayes ad d-trebḥem lweqt, en même temps ad wen-d-iffeɣ cirbat-nwen ack-itt, au lieu teǧǧem le mélange n sskeṛ akked le zeste akked le citron ad nsen. Akkagi ad txedmem le jus-nwen neɣ cirbat-nwen rapidement, même dqiqa taneggarut ma qrib ad idden neɣ imeɣreb. Dagi ama akka tettwayim, han heggaɣ-d akk les ingrédients ilaqen, le zeste n citron akked le jus-nni n citron, ḥwaǧeɣ lkas i d-nniɣ, akked sskeṛ, ilaq ad tesneqsem deux doigts, neɣ ad tzadem kan ciṭ ɣef nnefs, axaṭer tella lḥaǧa nniḍen ad s-tt-rnuɣ, wa s-yernun tiẓeṭ i le jus-nneɣ. Ṣafi, neḥwaǧ ad yiẓid mliḥ, neḥwaǧ le goût-nni n citron deg-s. Dagi ad neṭṭef, ad nmiksi qbel tiyata-agi, umbeɛd ad twayim acu ad s-rnu. هنايا حبيباتي نحكمو كاس تاع jus، عصير الليمون، أكثر من النص، بأصبع ولا ناقص deux doigts باش يمتلأ بالسكر، ولا كيفاش نقول لكم، النص نزيدو له شوية باش تجيكم الحلاوة normal. ومبشور الليمون نميكسيو كلش على، نخلطو كامل المقادير ونميكسيوها كما راكم تشوفوا، الصورة واضحة. نفرغو السكر، نزيدو العصير والمبشور، نميكسيهم بال mixeur حتى يندمجوا كامل هذوك المكونات. ومن بعد كاين مكون آخر نزيدوه، تبعوا معايا تكتشفوا ما هو هذا المكون. S la façon-agi, au lieu teǧǧem ad yens, amek i d awen-d-nniɣ di tazwara, xaṭer llan wigad i t-iǧǧan i wakken ad yens, wa d-tessufɣem murakaz n llaymun, le concentré-nni n citron. Au lieu teǧǧem ad yens, akkagi trebḥem di lweqt, ad txeyḍem kullec akka s le bras mixeur, wa tessefsim akk sskeṛ-nni, wa daɣen ad yeẓḍ akk le zeste-nni n citron. Même la couleur-nni ad awen-d-yefk, ad awen-d-teffeɣ acek-itt. Si syenna, ilaq ad tmiksim mliḥ, ama twayam sskeṛ-nni yefsi. حبيباتي، هنايا نميكسيو كامل المكونات ولا نخلطوهم بال bras mixte، حتى هكذا نصرعو نتيجة الشربات بلا ما نخليو هذوك ثلاثة يباتوا، خاطر كاين اللي يخلوهم يباتوا، نبيتوهم ليلة كاملة ومن بعد نخدمو هذاك العصير. أنا بهذه الطريقة نقصت لكم الشغل وتوجدوه تمتم. Dagi tura ad neṭṭef tabwaṭ n yaourt n citron, neɣ win ur nesɛi ara, s yal snat tɣenǧayin uyefki. Voilà. Akkagi, ɣef la couleur-nni, wagi daɣen ɣef lbenna, axaṭer nni tesɛa citron. Ṣafi, ur d-teffeɣ lbenna-nni akked la couleur-nni n cirbat, swaswa kan, acek-itt. Ad nmiksit akk daɣen yaourt-nni akked les ingrédients imezwura, d wagi ɣef kan la couleur-nni icebḥen i le jus. هايليك حبيباتي كيفاش خرج الخليط تاعنا، خرج la couleur تاعو شابة بالبزاف. هنايا كنصيحة، لا حبيتوه تخدموا بالماء بارد، حطوا الماء في الثلاجة. إلا حبيتو، إلا ماشي متوفر عندكم، أنا درت هذوك les glaçons ولا مكعبات تاع الثلج، باش هكذا يكون هذاك، واسمو، ال jus تاعي منعش وبارد. هنايا نزيدولو قيس ريتلة ونص تاع الماء، هذا هو القيس تاعو سوا سوا، قيس ريتلة ونص تاع الماء. وكيما شفتو صفيتو، bien sûr نحيت هذاك المبشور باش يخرج لي jus تاعي مليح. Dagi ma kan twayam ṣeffaɣ, سميتو يسقان le jus نو، كسغاس كلي zeste n citron. Si syenna rniɣ-as rritiyat n nnefs n waman, u gezmeɣ-as akk akka citron. Ma yella kra tebɣam ad terrem aman à l'avance frigidaire akken ad ismiḍen, wa txeyḍem les ingrédients imezwura. Ma yella kra ur tesɛam ara am nekkini, di dqiqa taneggarut i décidiɣ ad t-xedmeɣ, ṣafi sɛiɣ les glaçons-agi, wariɣ-as les glaçons, u yeffeɣ-d d asemmaḍ. Atan ihi le jus-inu yewjed, yeffeɣ-d acek-it, ncallah ya Rebbi ad t-id-tjerrbem. حبيباتي، هاي لك النتيجة كيفاش اللون خرج رائع، نتيجة ولا أروع، ذوق مميز ورائع والله العظيم، خير من اللي يتباع برا، خاطر اللي يتباع برا كيما نعرفو كامل فيه هذوك النكهات القاسحة والمضرة بالصحة. إن شاء الله يا ربي تجربوه ويعجبكم. ما تنساونيش غير بالدعاء وال j'aime وال commentaire شباب اللي يطلع لي la vidéo. Atani hada wen-d-iniɣ, yettu-t-as j'aime, yettu-t-as commentaire, uqfey. Ad nuɣal ar l'étape tis snat di la vidéo-agi. Salut-ini d awen-d-wwiɣ. Ncallah i wad winna ur tettṛatim ara, xaṭer ẓriɣ belli aṭas i yesɛan problème amek i d-sakola. Ṛwiɣ lḥif akked les escaliers-inu. Kerheɣ ad d-lliɣ tawwurt ad d-kecmeɣ s axxam, ḥaca ɣef les escaliers-nni. Ass-agi wwiɣ-awen-d la méthode neɣ la façon i yi-sferḥen, i yi-d-yerran ṛṛuḥ. Ass-agi ferḥeɣ aṭas mi walaɣ les escaliers-inu zeddigit. Ṣafi, tebɛet-iyi-d la vidéo. Amek i d awen-d-nniɣ? Fkexmet-iyi j'aime, un commentaire, ay d-isayin la vidéo, ncallah. Ncallah ya Rebbi ad tafem lferḥ i wad kunwi, ma yella kra sferḥem-iyi. حبيباتي، هاي لك jus تاعي قربته لكم. لون موحد ومتجانس وبنين، بنين، بنين. البنة ما نحكي لكمش، رائع، أكثر من رائع، خير من اللي يتباع برا. إن شاء الله يا ربي تجربوه ويعجبكم إن شاء الله. Atan ihi ad uɣaleɣ ɣer s akucmar n Kola neɣ ɣer acu i s-d-iggutayen, les taches-agi akk tiwraɣin i ččurent les escaliers. Teẓram ad awen-d-iniɣ sxedmeɣ les produits ɣyayit, ɣyayit, ṣerfeɣ ɣef les escaliers-agi ugint ad ffɣent. Jamais, seyyaɣ, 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 mais jamais ffɣent, jamais, ad tt-seyqeɣ, ad tt-ḥukkeɣ, mais la première fois i ḥṭaratin mesmi tt-seyqen, la première fois, swat, ṣafi, ḥukk neɣ qqim, kif kif, sxedmeɣ, nniɣ-awen-d les produits ɣyayit, mais le résultat zéro. Mais ass-agi, wellah lɛaḍim, jamais ferḥeɣ am ass-agi. Ncallah wigad yesɛan aproblème-agi, ncallah ass-agi atan la solution wwiɣ-awen-d, comme par hasard, i seyyaɣ produit-agi. Yeɛǧeb-iyi. Ḥukku, ttḥukkuḍ ara aṭas sur place. Ad s-terrem le produit-agi. Wa tḥukkem s ubalai sur place, ur teḥwaǧem ara irkelli ad tḥukkem mliḥ neɣ ad teǧǧem dqiqa, snat, même pas dqiqa, juste ad tekfum. Ad s-terrem akk ddwa-agi, wa tḥukkem s ubalai, kullec ad d-ikkes. Am akka tettwayim, wallahi lɛaḍim ferḥeɣ aṭas, aṭas ass-agi, ma d-tinim d tameɣra ɣer Kola. حبيباتي، اليوم نحيت أكبر cauchemar في حياتي. نكره نحل الباب تاع برا باش ندخل للدار، خاطرش هذا الدروج عندي في الداخل، داخل الدار. Donc كي نحل الباب ونشوف الدروج تاعي بهذا la couleur نتغم، تحكمني طاقة سلبية. Donc اليوم لقيت الحل، حل نهائي لل cauchemar تاعي، خاطرش والله العظيم هذو les escaliers صرفت عليهم، جبت des produits غاليين، بصح اليوم ب produit رخيص ومنتوج جزائري، اقسم بالله خرجت نتيجة اللي ما كنتش نتصورها. حتى راجلي أبهرته النتيجة. والله غير تخلع كي شافهم. وخاطرش والله العظيم كي تدخل الدار وتضربك هذيك اللمعة، والله تفرح، ترد فيك الروح، شغل الطاقة الإيجابية تدخل. Mais كي تحل الباب تلقى les escaliers كامل موسخين، والله العظيم الطاقة السلبية تبدا لي من les escaliers حتى نطلع للدار. Donc ال cauchemar تاعي اليوم خلاص. من اليوم بدات كي شغل بداتني حياة جديدة. أقسم بالله خرجوا يلمعوا. نتيجة ما توقعتهاش كامل. إن شاء الله يا ربي تجربوها، تجربوه بهذا ال produit اللي عنده مشكل ويتنحى له المشكل تاعو. Dagi attan muqlet taskayit-agi, tigad-agi mazal-iyi tura di texdima, mais tigad-agi akk d asawen kfiɣ-tent. Ur wen-d-iniɣ ur tesɛi ara aṭas n lǧehd, tḥukkuḍ neɣ c'est juste ad s-terreḍ le produit, ad txedmeḍ kan akka s yaqi s ubalai. Après yaq sur place ad s-d-tesɛeddayem acifun, yaq acifun ad yili laxs axaṭer-nni, i wakken sur place ad tekkseḍ les taches-nni. Am akka tettwayim, wayit acḥal yeswa les escaliers-agi. Et pourtant ad tɣiḍ-awen ur tent-ttseyyiqeɣ ara, ttseyyiqeɣ-tent, mais tterwat-iyi lḥif. Axaṭer la première fois wen-d-nniɣ ih ṭerratin mi tent-id-seyqen, swat ifḍan-nni irkelli, umbeɛd ḥukk neɣ qqim. Ḥukk neɣ sired neɣ qqim. Wayit la différence, والله العظيم une grande différence. Dagi kfiɣ-d akk tiga ufella, mazal-iyi tiga n wadda. Iḥiɣ-as-d syaqi, syaqi, ṣṣeḥ wwiɣ-d yid-sent lweqt, mais بصح ferḥeɣ. Surtout ma teffɣeḍ akka k-id-tewwet tafat, والله العظيم ad k-id-yuɣal ṛṛuḥ. Donc نمد لكم نصائح بخصوص هذا ال produit. ال produit هذا تحطوه في المكان اللي حبيتو تنقوه، وبعد تحكوا بال balai حكة خفيفة برك، وبعد لازم تجوزوا عليه بالنشاف يكون مشمخ، باش هكذا ما يعاودش يتشرب هذاك الوسخ كامل. كل مرة تحكوا واحد l'escalier تمسحوا كل مرة، كل مرة، ومن بعد تسيقوها normal. كي تكملوا كامل تسيقوها normal. والله العظيم اليوم فرحت بزاف بزاف. شوفوا النتيجة، شوفوا هنايا نظفتهم كامل، مازال تحت. شوفوا الفرق والله العظيم، surtout الدروج الاولين موسخين grave، تشربوا بزاف. هنايا كملت كامل، والله العظيم فرق شاسع. تقول اليوم ركبوهم جدد. والله العظيم 4 سنين وانا نعاني مع هذا الدروج، ملي غيروا هذا الدروج وانا نعاني منهم. Mais بصح اليوم نتيجة خلعتني. Dagi tura mi tekfiɣ akk s uḥukku dayen xedmeɣ-tent akk s le produit-nni, ad wen-d-ǧǧeɣ à la fin. De toute façon snɛeteɣ-awen-t-id, mais ad wen-t-id-ǧǧeɣ à la fin. Wayit les escaliers amek i d-uɣayet. Yuɣal-iyi-d ṛṛuḥ. Tura as-smireɣ aman dagi d Omo kan akked waman, ur sexdameɣ ara l'eau de javel, puisque yesɛa le produit-nni amezwaru, ad tagadeḍ acu iḍerrun. Donc axaṭer ma xiḍen les produits, sinon ad tt-id-tufim. Safi, éviter-it, nekk sxedmeɣ kan cwiya n l'Omo akked waman, d ayagi kan, ur sexdameɣ ara l'eau de javel. حبيباتي، كي تكملوا كامل، ديروا غير الماء و l'Omo، ما تديروش الجافيل، خاطرش لو كان تخافوا يتفاعل مع ال produit الاول يصراو اختناقات، donc évitez au maximum هذوك الحوايج. غير شوية أومو، شوية ماء، حكوا هذوك les escaliers باش إلا قعد شوية وسخ يتنحى بالخف. Voilà، شفتوا النتيجة بعينيكم. إن شاء الله يا ربي اللي عنده مشكل كيما تاعي يتنحى. والله العظيم غير cauchemar كبير. Atan ihi wacu d awen-d-tewwi Kola i wass-agi. Safi, wwiɣ-awen-d deux choses. إن شاء الله عجبتكم. إن شاء الله ad iyi-tencouragim cwiya. Voilà, ad nwet kan le tour aneggaru di les escaliers-inu, ad twayim, tferḥem yid-i amek ferḥeɣ. شوفوا حبيباتي النتيجة النهائية. إن شاء الله يا ربي النتيجة عجبتكم. إن شاء الله حتى نتوما استفدتوا من هذا الفيديو. إن شاء الله اللي عنده مشكل كيما تاعي يتنحى. نقول لكم خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Atan ihi, wwḍeɣ-d ar taggara, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, ar la vidéo d-iteddun, إن شاء الله, ma yebɣa uḥnin. Bye bye.